M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Paja malembo akuti mmodzi mwa iwo atenge malo ake. Lero abale tikuchita chaka cha Matias Woyera mpostoli amene adalowa m'malo mwa Yudasi. Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhule na Ambuye. Lero ndi lachiwiri pa 14 May chaka cha 2024 ndipo ndi lachiwiri la mulungu wa 7 wa nyengo ya Pasaka. Mawu athu oyamba akuchokera m'buku la ntchito za atumwi mutu wa 1 ndi meya 15 kulekeza 17 kudzawerenganso 20 kulekeza 26. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Evi Masonga a St. Pius Choir kuchokera ku St. Pius X Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Salimo yathu ya tsiku la lero ndi Salimo 113 ndipo mawu athu amuthenga wabwino ndi monga adalembera Yohane Oyera mutu wa 15 ndime ya 9 kulekeza 17. Lamulo langa nali mukondane, muzikondana. Kodi inu ndine chikondi timangochinena kapena timangochikhala? Tiyeni tiphunzire kuchokera mmoyo wa Matias Oyera amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi ECM. Mawu oyamba. Mawu ambuku la ntchito za apostoli. Tsiku lina patapita masiku angapo, Petro adayimirira pakati pa abale. Iye adati, abale yanga, kunayenera kuti zichitikedi zimene malembo adaneneratu za Yudasi. Paja kudzera mwa Davide Mzimu Woyera adalankhula za iyeyo amene adatsogolera anthu okagwira Yesu. Yudasiyo anali mmodzi wa gulu lathu, ndipo adalandira udindo woti azitumikira pamodzi ndi ife. Paja m'buku la Masalimo muli mawu akuti, nyumba yake isanduke bwinja, pasakhale munthu ogonamo. Muli mawu enanso akuti, wina alandire ntchito yake. Pali anthu ena amene akhala kusagana nafe nthawi yonse pamene Ambuye Yesu anali pakati pathu. Pamenepo iwo adatchula mayina awiri, Yosefe amene ankamutcha Basabasi ndi Matiyasi, ndipo adapemphera kuti, Ambuye inu amene mumadziwa mitima ya anthu onse, tionetseni nduti mwa awiriwa amene mwamusankha kuti alandire ntchito iyi ya utumwi, m'malo mwa Yudasi uja amene adayisiya ndipo adapita kumalo omuyenera. Tsono adawachitira maere anthu awiriwo. Maerewo adagwera Matiyasi, ndipo iyeyo adawonjezedwa pa gulu lija la atumwi 11. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Nyimbo ya Salimo. Salimo 113. Amawakhazika pamodzi ndi mafumu a anthu achauta. Amawakhazika pamodzi ndi mafumu a anthu achauta. Tamandani chauta, tamandeni inu atumiki ake. Tamandani dzina la chauta litamandike mpaka muyaya. Amawakhazika pamodzi ndi mafumu a anthu achauta. Kuyambira kumatulukiro a dzuwa mpaka kumalowero ake, chauta akulamulira anthu a mitundu yonse.
ulemerero wake ndi waukulu kuposa wa mlengalenga. Amawakhazika pamodzi ndi mafumu a anthu achauta. Ndani angalingane ndi chauta Mulungu wathu, amene akukhala kumwamba, wochita kuweramira pansi, poyang'ana mlengalenga ndi dziko lapansi. Amawakhazika pamodzi ndi mafumu a anthu achauta. Amakweza munthu wosauka kuchokera ku fumbi, ndipo amatulutsa kudzala anthu osowa. Amawakhazika pamodzi ndi mafumu a anthu achauta. Ambuye akhale nanu. Mawa mu Uthenga Wabwino monga adalembera Yohane Oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Monga momwe Atate adandikondera, inenso ndakukondani. Muzikhala m'chikondi changachi. Ngati mutsata malamulo anga, mudzakhala m'chikondi changa. Monga momwe ine ndatsatira malamulo a Atate anga, ndipo ndimakhala m'chikondi chawo. Ndakuwuzani zimenezi kuti chimwemwe changa chikhale mwa inu, kuti chimwemwe chanu chikhale chathunthu. Lamulo langa ndelakuti muzikondana monga momwe ine ndakukonderani. Palibe munthu amene ali ndi chikondi choposa ichi, chakuti nkutaya moyo wake chifukwa cha abwenzi ake. Inutu ndinu abwenzi anga ngati muchita zimene ndakulamulanizi. Sindidzakutchulaninso antchito ayi, pakuti wantchito sadziwa zimene mbuye wake akuchita, koma ndikukutchulani abwenzi, chifukwa zonse zimene ndidamva kwa Atate anga ndidadzakudziwitsani. Sindinutu mudandisankhula ine ayi, koma ndine ndidakusankhulani inu. Ndipo ndidakupatulani kuti mukabereke zipatso zake zokhalitsa. Motero chilichonse chimene mungapemphe Atate anga potchula dzina langa adzakupatsani. Choncho lamulo langa ndilakuti muzikondana. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristo. Abale ndi alongo, monga ndanenera poyamba, lero tikuchita chaka cha Matias Oyera. Poyamba tafunire zabwino anthu onse amene adasankha dzina lakuti Matias. Ena ndi maparish, ena ndi miphakati, ena ndi ma institutions ngati zipatala, masukulu ndi zina zotero. Tiri nawo pano patiyankhule na Ambuye Bambo Mathias Modram amene amatilalikiraso nawonso tafunire zabwino zonse. Ansembe onse amene mudasankha dzina limeneli zabwino zonse. Lero mu Uthenga Wabwino pamene tikukondwerera moyo wa Matias Oyera, Ambuye Yesu katatu konse akhala akubwereza mawu amodzimodzi. Malemba oyera chinthu chikamabwerezedwa ndikuti chili ndi kufunika kwakukulu. Koyamba Ambuye Yesu akunena kuti lamulo langa nali. Sakupempha, sakungodziwitsa kupereka information, akulamula lamulo langa nali muzikondana. Kenaka kuti ndakupatsani lamulo, sinde kuti ndakupemphani, sinde kuti ndakupatsani opinion, ndakupatsani lamulo. Kumapetonso kwa nkhani yakuti lamulo langa nali muzikondana. So nkhani ya chikondi si nkhani ya opinion, si nkhani ya information, si nkhani ya study. It's a command from the guru himself, from the master himself, from the savior himself. Akutilamula kuti tizikondana. Ndeno ndimanena mobwereza kuti the word love is the most used word, is the most abused word, is the most misused word. Ndi mawu amene amagwiritsidwa ntchito kwambiri, ndi mawu amene amagwiritsidwa ntchito molakwika. Anthu akhapana m'dzina la chikondi, anthu apwetekana m'dzina la chikondi, anthu aberana m'dzina la chikondi, anthu agwetsana m'dzina la chikondi. Komano, what's the definition of love? Chikondi chimaonekera pa mtanda. So tikamakamba za chikondi, munthu atati akufunsani kuti chikondi n'chiyani, yankho lake lopezekeratu ndionena kuti chikondi ndi mtanda, chikondi ndi nsembe. Ambuye Yesu adachionetsa chikondi chimenechi pakupereka nsembe. N'chifukwa chake iwo amene amatsatira, iwo amene amayenda naye, iwo amene amamvetsera, iwo amene adamvetsetsa maphunzitso ake, anali kupereka
moyo wawo ngati chikondi, ndipo mmodzi mwa iwo ndi Matias amene adamfa ngati maritiri. Komano ku moyo wa Matias tikuphunzira chani? Choyambirira, iye adasankhidwa kuti akachitire umboni mthenga wabwino. Palibenso chifukwa china chokhalira Mkhristu, palibenso chifukwa china chokhalira wansembe, palibenso chifukwa china chokhalira wapabanja, palibenso chifukwa china chokhalira ndi moyo. The sole reason that we are privileged to be priests, to be sisters, to be Christians, to be married people, to be executives, to be farmers, to have life, nkuti tizinchitira umboni Yesu Kristu. Nkutheka twambiri sitinchitira umboni Yesu Kristu monga adachitira Matias. Inu ndine choyambirira chimene tikuphunzira kuchokera ku moyo wa Matias ndikuti tichitire umboni. Ndipo mawu akuti mboni tikabwerezera mbuyo nkuwatengera ku mawu kumene adachokera ku mawu a Chigreek akutanthauza kuti maritiri. Ndekuti amene akuchitira umboni Yesu Kristu tikubwerera ku lamulo la chikondi lija kuti chikondi ndi nsembeyo akuyenera kuti azipereka nsembe. Choncho inu ngati muli pabanja, Ambuye Yesu adakuyitanani kuti muchitire umboni kuti mumakonda akazi anu, mumakonda ana anu. Ngati muli Mkhristu muchitire umboni kuti mumachikonda Chikhristucho pakuchita zimene Chikhristu chimapempha. Chachiwiri, kusankhidwa kwa Matias kukutiphunzitsa kuti as unique as we may be, anthu feinde tidalengedwa mosiyana wina ndi nzake. Aliyense mu history ali ndi malo ake. Ineyo ndidzakhala ine, ndikadzachoka dziko lapansi palibenso wina amene adzakhale ngati ineyo. Ineyo ndili ndi zanga zimene zimandipanga define as ineyo, inuyo muli ndi zanu zimene zimakupanga ni define as inuyo. Koma as unique as we may be, as famous as we may be, okuti takhala mphamvu chotani, okuti takhala maudindo chotani, Matias akutikumbutsa lero kuti palibe munthu amene azidziyenereza kuti iyeyo ndiopambana china chilichonse kapena ndiopambana wina aliyense mmoyo. Izi tikukamba chifukwa cha kumene tikuchokera. Ambuye Yesu adasankha ophunzira 12 aja kuphatikiza Yudasi. Atamwalira Yudasi ngozi idachitika ija that tragedy, ophunzira aja adathedwa nzeru kuti ndiye titani. Ali mkatikati momvetsera Mzimu Woyera nkumawerenga malemba oyera, adazindikira kuti wina adzatenge malo ake. Mawu amene tawerenga mawu oyamba, wina adzatenge malo ake. Brothers and sisters, no matter how good you may be, don't think you are irreplaceable in life. Yes, inuyo ngati munthu, koma zimene mmachita kuti ayendaka baso mbuyo mukuti ineyo basi, ineyo ndineyo pamudzi pano, ineyo akhaula mfumu. Tsibwene tidzakusowani ngati munthu, koma sitidzakusowani kuti malo anu palibe amene angatenge mmoyo. Ayi, zimachitika kwaya uya akuchoka, kwa master uya akuchoka, kama abwera kena kapanga struggle kamwana kena kwadzakhalanso kwa master, moyo nkumapitirira. Kandi pa kampani kudalitu mabwana, inuyo pamene mulipo mwina ndinu bwana wa namba 77, kandi ndinu bwana wa namba chani, osewa wina adachoka adapita anthu namalira nadandaula, wina adatenga malo ake, zinthu nkumayenda. Kandi ndi paparish ngatwa nsembe ndisamasimbwe samayerekedwe ndiza eklesia izi timanena chichewa chake zosirana. Ndikapanga mbali yanga ndingonena kuti Ambuye ndifa ntchito chabe, tapanga zimene timenera kupanga. Luka 17 ndi 10. We are only mere servants. Koma ndu ena timakhala ma servants amatama athamo odzimva odziyenereza. Ayi, mukwaya mulimo mukadzachoka kwaya idzapitirira. Kwaya yosiyana ndi kwaya Ambuye. Paparishi mulipo mukadzachoka padzabwera ena, parishi idzapitirira. Si parishi yanu ndi parishi ya Ambuye. Mu diocese mulimo mukadzachoka diocese idzapitirira, si diocese yanu diocese ya Ambuye. Mchipani cha ndale kapena mtsogolero umene muli pa udindopo, kandi no akansala, kandi no MP, kandi no anduna, oko mutakhala otchuka chotani, anthu nkumakutamandira, anthu nkumakuopani, mudzachoka. Dziko la Malawi idandira ufulu liti kale. Papita zaka timanyadira pa 6 July paliponse tili pa ufulu odzilamulira kudala anthu. Akamuzu nabwera nachoka, Abakiri nabwera nachoka, Abingu nabwera nachoka, Joyce nabwera nachoka. Choncho ndi mmene lili moyo. Apita nabwera nachoka, achakwera lero alipo avina zawo nawonse nthawi idzakwana adzachoka. That's the kind of itinerary imene timayenda moyo. Judas adapanga zake, inde adatha momvetsa chisoni akuti ena atenge malo ake. Ndosati tikakhala tizasowetsa ena mtendere, tizamvetsa ena mbebe, tidanena mulaliki wina pompano. Imayamba ndi mipando yako kukukana ukuza kuti madala mwachitapo kwatha. Amati mtulutseni, amaenda chokhala pasi, umamboyenda chogona. Umadziyendetsa wekha, amakunyamula anthu nthawi zina 10, 12, 15, ali tena eni tikamperekeza ameneyo.
osamayerekedwa, osamasimbwa. Aliyense ali ndi malo ake inde, komano tisamaganize kuti ife tikadzachoka zinthu zidzayima, anthu azidzagona ndi njala ayi, kapena zipatala zidzayima ayi, kapena ku polisi zinthu zidzayima ayi, kapena ku ame zinthu zidzayima ayi, kapena mu mpingo zinthu zidzayima ayi. Zinthu zinchifukwa choti amayendetsa ndi Mulungu yekha. Chinthu chachitatu chimene akutiphunzitsa ndi kusankhidwa kwa Mathias sinchonena kuti ophunzira aja asanamusankhe adakhala pansi ndi kupemphera kwa Mulungu. Brothers and sisters, before we engage in any assignment, especially those assignments that have a tougher bearing in life, tizikhala pansi ndi kupempha Ambuye. Ambuye ife tikanakonda izi, Ambuye ife tikanakonda izi, koma tionetseni njira yanu. Ndipo tiziloladi kuti ationetse njira yake, tizilolera kufuna kwa Mulungu kuchitike mmoyo mwathu. Timakamba mobwereza mukudwala tosefe, even ineyo ndikamadwala ndimafuna nditachira, koma ndikampempha Ambuye kuti my desire is kuchira, ndisamalize pemphero limenelo ndisananene maonera kuti komano kufuna kwanu kuchitidwe. Ambuye Yesu ndi ujatu munda mujadanena kuti pamene zafika apa chikhochi chindipitirire, but kufuna kwanu kuchitidwe. So the point is, ophunzira aja atakhala pansi ndana atenge malo athu, malo a Yudasi, adakhala pansi nkuchipempherera. Before you embark in a business, musadasankhe achinyamata kuti mufuna mudzakhale ndani mmoyo, ndipite kubanja, ndipite kunsembe, ndikhale moyo wandekha. Please, osangomvera zinthu, mukamvera malangizo osiyana, mukaumvera mtima wanu, finally give it to prayer. Musanalowe business ina iliyonse, musanayambe ndalezo, even mundale kumene, musanapange tougher decisions, give it to prayer. Fundo number 4 imene tikuphunzira ndi kusankhidwa kwa Mathias nkonena kuti osamakhala bitter kapena pompous zinthu zikayenda, osakhala odzitukumula kapena munthu wamangawa chifukwa cha zinthu zina zachitika. Mawu tawerenga aja mawu yamba akunena kuti adasankha ophunzira awiri amene amayenda nawo. Adasankha wina otchedwa kuti Basabas, Yosefe Basabas, Joseph Basabas, amene adampatsa dzina ngati nickname kuti Justo. Kenaka adasankhanso Mathias. Atasankha anthu awiri aja akuti atapemphera adachitopanga maere kuti ndiye chigwere ndani. Osankhidwa nkukhala awiri, kenaka kudapangidwa maere. Justo ali apa, Mathias ali apa. Atapanga maere adagwera Mathias. Mathias sana simbwe kuti Justo mmati mungatani, Basabas mmati mungatani, asankhatu ine ndiye ndimatsatira kwambiri Ambuye. Adangoyamba kugwira ntchito yotumikira Ambuye. Naye Justo sadanene kuti ande mmandisankhiranji, mmafuna ndiyaluke, mmangofuna basi mwakonderana, moyo udapitirira. Zimachitika. Timayamba ambiri ka kuseminari kuja. Basi mwina akalowa usembe anthu awiri atatu. Osati ife amene tidalowa usembe tidzenereze kuti hayi ife tinkadza. Kufuna kwanu Ambuye mudatipatsa usembe, tigwire ntchito monga mudafunira. Inunso mwina amene sizidayende koma mudafunitsitsa, accept it as God's will. Keep moving like Basabas. Muli pa ntchito nonse olimbikira. Mwinanso wese nkumadziona kuti I'm better off than uyuyu amene akuti promotion yamugwera. Zikakugwerani choncho, take a sip of water, take a walk, talk to your friends, zikuwawani mwa munthu, then keep moving, accept it and give it to the Lord in prayer. Ndisimene anachita Justo Basabas. Koma ambiri timati china chake chikatikhumudwitsa, ena adasiya nkupemphera kumene akuti Mulungu wachitira za iwo amuchitira za. Imagine, can you do more than enough for God? No way. Koma ena amanyanyala kupemphera ati Mulungu ndandichitira zambiri, ndimapereka mtulo, ndimathandiza osauka, ndimapita ku church every day, ndimalandira sacrament lakulapa pafupi, parish manager ndagula malata. Yes, so what? Let the will of God be done. You've done your part, musiyeni Mulungu kuti achite mbali yake. Mwina pamene tikumaliza kukondwera chaka ichi kusankhidwa kwa Mathias, ndimafuna kuti aliyense mwayekha adzifunse mafunso awa, mulembe kenaka mudziyankhe. Mafunso amene a engineer athu a Felix akutionetsa. Funso loyamba, to whom am I called? Kodi ineyo ndidayitanidwa kuti ndikatumikire ndani? Yosefe Basabas adayitanidwa kukhala limodzi ndi apostoli aja, koma ndi Mathias amene adasankhidwa kulowa mgulu lija. Inuyo ineyo aliyense adayitanidwa kuti akatumikire kagulu kena kake, kapena akatumikire ndi kagulu kena kake. To whom are you called? And have you realized that?
mwina nkutumikira ngati kuphunzitsana tilitonse aliyense ayankhe funso limene. Funso lachiwiri, how can I give witness? Tanena kuti Matiyasi akuyitanidwa kuti akaperekere umboni kuti Yesu adauka kwa akufa, nde ineyo ndingaperekere bwanji umboni kuti adauka kwa akufa Yesu? Funso lotsirizira, is the way I treat others a testimony that I am a disciple of Christ? Mmene ndimakhalira ndi anthu ena, mmene ndimachitira ena zina zake, ndi umboni woti ndine ophunzira wa Ambuye Yesu? Inu Matiyasi Woyera mutipempherere ife. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.